Na siaherhmi hrang thlacam ni hnihnak. Ezekiel bung 11, cang 19 in cang 20 tiang. Thinlung le ruahnak thar ka pe ding. Lungto vek ih a hakmi an thinlung cu ka hlonhlo ding ih thinlung nem ka pe ding. Cuticun ka daan pawl cu an thlun ding ih ka thupekmi pawl cu fel zetin an tuah ding. Anmah cu ka minung an si ding ih keimah hi an Pathian ka si ding. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Ka Pa, ka siaherhmi in thinlung thar a ṭul a si. Nangmah lawngin lungto vek ih a hakmi a thinlung na thlengsak thei ih sual sal ah a tangmi, Pathian ziang siar lomi a thinlung cu na thlengsak thei a si. Na zaangfahnak siar lo ka siaherhmi in ruahsan ding zianghman a nei lo. Na lam hoikir sal in na dungthluntu ṭha si dingin ruahsan ding a hrangah zianghman a um lo. Ka Pa, na zaangfahnak a lakin in pekmi cu ka siaherhmi pe ve hram awla nangmah cu rundamtu Bawi le a Pathian ah lo cohlang ve dingin zaangfah hram aw, ka lo ngen a si. A maksakmi na zaangfah duhdawtnak ruangah ka siaherhmi cu na thlarau burhkhat hram awla thinlung thar le ruahnak thar pe hram aw. Jesuh hmin in ka lo dil, thla ka cam. Amen.